Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj ntim ntses noj na. Cov no yog cov kam mab kom ua ntses. Wb ntim lawv ntau ntau. Tus no mas tus loj ntag ho yog. Hais tias lawv ib tug haus na. Tus no ob tug hluas nkauj uas haib tshaj plaws. Niam mas. Yog tias leej twg khoom ces tuaj nrog peb noj ntses os. Tsis kam hais nrov na. Peb ntses ntau ntau xwb os no. Cov keej xwb, leej ntses ntau ntau na, saib ntses no tuaj huab tuaj, huab huab tuaj. Tuaj na. Kuv tias koj tuaj. Muab ntses los saib. Nim tej cov loj xwb na. Es twb yog muaj ob peb tug loj loj coj los xau nraum no xwb. Puv nkaus, puv nkaus hnab li os. Tus ntses dab tsi txawv os. Tus koj yog ntses thab les. Cho con đâu, cho con về rán không? Đi cấu uống được con nào cả. Eeb, xaiv mas. Có ba con không? Los xeeb, los xaiv. Lawv nws tsev ntses los twb tham ntses ib hnab nyob no thiab na. Hnub no hais tib cov loj loj xwb, puv nkaus xwb. Mo con trái, có con trái không? Ntses tsis neeg. Hnab loj yog hnab dam ko. Hnab me, saib yog mob hnab me me ko rau nws saib yog nws. No peb txhom tsaib ntses kiag. Txawm muab tau txhom ib hnub tsaus ntuj no lawm ntawd. Ces nws paub tias koob raib. Tus loj tshaj thiab. Cas nej koj tseem cia nws lwaj ees ha. Hnab me tab sis peb muab cov loj mob peb tus loj nyob hnab me. Tsuav tus hauv ni tsis tau tawm los. Kuv tsuas xav nti ntses.